Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Ibu, selamat pagi teman. Perkenalkan, nama saya Munawara. Saya dari Prodi D3 Kebidanan kelas B. Saya di sini akan menjelaskan tentang etika batuk. Etika batuk adalah tata cara batuk dengan baik dan benar. Pertama, menggunakan masker. Kedua, menggunakan lengan tangan. Ketiga, menggunakan tisu. Lalu buang tisu ke tempat sampah dan mencuci tangan dengan air mengalir. Demikianlah yang bisa saya sampaikan tentang etika batuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bu, selamat pagi teman. Terima kasih.